Thuna rok musung bai khna. Hor bo thukruk thukruk. Five round, five round, five round. Norokno five round. Khwna rokni emang rok ta nuk bai di toba. Ang nokno onurodh khaijao khwna rok emang rok le ta nuk bai di. 21, 21. Last round 10. Last round 10. O takhuk rok khwna de. O bukhuk rok khwna de. O takhuk rok khwna de. O bukhuk rok khwna de. Tir ta thwng de, tir ta thwng de, silo melo ta de. Tir ta thwng de, tir ta thwng de, silo melo ta de. O takhuk rok khwna de, o bukhuk rok khwna de, o takhuk rok khwna de, o bukhuk rok khwna de, tir ta thwng de, tir.